vanhu voya vachikomenda. Aiwa, takaona macomments mamwe akabva kune maloyalist agenerari, mamwe mazanu pf members, vanhu vakasiyana siyana pamusoro pemautterances aiwa oitwa nemukomana Mutsvangwa. Sandapinda mashoko aiwa rinyazokuratidza kuti aiwa panguva inoi Mutsvangwa aiwa akakonzeresa kutokonya vanhu kusiri kuti the vice president chete, but kunyangwe nema-armed forces vakomana vekuziti panguva ino inodiwa subscribe or like on the bell icon. TSHABANGU emodonyiwa muchinzi Mutsvangwa discusses the events that led to the removal of former president R.G. Mugabe. His perspective hints at a discontent with the existing political order and suggested that significant factions within the government may be dissatisfied with the current leadership. This kind of internal dissent can be detrimental, especially if it leads to further divisions within the ruling party. The implications of such divisions could be far-reaching, potentially affecting governance and stability in Zimbabwe. The backlash against Mutsvangwa's remarks has been swift. Critics have pointed out that his statements could undermine the morale of the ZNA and tarnish the image of the government. In a nation where military service is often viewed with respect, questioning the capabilities of the ZNA can be seen as a betrayal. Many Zimbabweans view the military as a symbol of national pride, and Mutsvangwa's remarks risk alienating those who have served. Chris Mutsvangwa's recent recording raises serious questions about loyalty, governance, and military pride in Zimbabwe. His comments will not only spark outrage among military personnel and veterans, but also heightened potential fractures within the ruling party. Thomas Kwanobudanya kwapana bvinzi aiwa Mutsvangwa apa ndo pakavhura hombe chepo zvakaita izvi aiwa hazvitombotenderi kuti that audio ilike. Inoda kukuti aiwa panapa anyatsokuonekwa kunzi mukomana uyu ari kutengesa zvake. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.